Jour confiné numéro 45. Allez, un petit coup de poésie. Magistral. Il vous dit que les morales ne s'habilleraient plus en confection, mais selon des schémas de fantaisie et de libre service. Il vous dit que l'amour n'est plus à réinventer, mais à faire. Que l'argent n'est plus à gagner, mais à prendre. Que la maladie n'est plus à dorloter, mais à surprendre. Dans ses moindres détails, il vous dit que les chemins de glace valent parfois les routes fleuries des temps dirigés. Chaque fin de semaine, chaque jour férié, chaque minute déclarée sur la feuille des loisirs, chaque seconde retirée à votre entendement, en ces temps de Pershing, dans la province de Moscou, en ces temps de la réalité objective et misérable, en ces temps du dépit inscrit dans les magazines, dans les yeux, dans les partis pris, dans les oracles de radio. Et vint un mec en cotte bleue qui portait avec lui les miracles du boulon, de la bielle, des freins à disque. Lisant la Bible du chagrin, il en avait noté l'inexprimé, le non-dit, l'informulé, les cheveux de l'horreur. Quand souffle le vent des complaisances, les sourires du mouton sous la couverture fidèle, les parlers gutturaux des premiers hommes titubants, les larmes du bois dans les plaines de Beauce, l'orgueil du sang qui se verglace dans les rigoles de la Villette qui se souviennent et qui s'inventent des artères. En ces temps des Pershing, dans la province de Moscou, les chevaux ne mangeaient plus d'avoine. Pas de sac à leur gueule d'acier, aucun piaffement, simplement le roulis d'une amicale suspension et qui ronronnait à l'arrêt du relais. « Eh, foutez-moi 20 litres, monsieur l'aubergiste !» Les chevaux parlaient mal, ils ne hennissaient plus et vint un mec en simili pour leur mettre des couvertures anti-gel car il gelait très dur en ces temps des Pershing dans la province de Moscou. C'était l'hiver des grands hivers et du nord des neurones. A long time ago, comme aurait dit Homer avec l'accent ricain. Et vint un mec d'outre là-bas, d'outre saison, et de la nuit des temps qui te tendit les bras. Regarde-toi dans moi, quand tu te regardes dans une glace, elle te voit la glace. Tire tes cheveux un peu sur la droite, non, pas sur ma droite, sur ta droite. Là où je vis, là où je meurs, il n'y a ni droite ni gauche. Moi, j'ai appris la droite et la gauche, ici. Dans ta rue, dans tes aéroports, sur la mer, quand on regarde de loin, la fenêtre de ta chambre ou de la mienne, le temps c'est mon ami, on joue ensemble, je t'apprendrai si tu veux. Tu as bien le temps, les nuits sont longues et puis le temps c'est notre ami à tous les deux, à tous les cents, à tous les mille, à tout ce qui essaie de respirer pour ne pas être en reste, devant la moisissure du bonheur et de la chance. Je suis peut-être l'illusion, comme l'envers de nous, comme un sourire du déjà vu. Ou du déjà fait, de la caresse et du silence à reverdir sans cesse dans l'absolu de l'inédit. Raconte-moi, raconte-moi. Chez nous, on ne raconte jamais rien parce que on sait tout, parce qu'on ne peut pas se raconter ou raconter demain ou dans 10 jours. Chez moi, on dit ici ou là, c'est glace, mais c'est beau. C'est le temps qui te trompe, ta montre, fous-la en l'air, imagine. Imagine, rien qu'une éternité au 100 000e. Et quelqu'un m'a dit aujourd'hui, l'univers, c'est un autobus arrêté qui voyage, c'est un avion perché au-dessus de ton lit, c'est une envie de te laver dans le bien de ma voix. Moi, je suis d'un autre verbe et d'une autre grammaire. Je t'aime, tu m'aimes, il m'aime. Je ne sais pas ce que cela veut dire. Je suis d'une étoile perdue, fichue, éteinte, qui ne se souvient de rien parce que les souvenirs, chez nous, c'est le présent qui s'ennuie. Je détrousse des mecs au fond des mers luisantes et ils deviennent des métamecs au-delà du mec. Léo Ferré, extrait de l'opéra du pauvre.